Chai a chuirde, is mis go trína, agus inneo bé mu a tarraingt picture go ia. Tá mo chara eile an teang éontídom, eile, bhfu tú ré? Tá. Íontach, EALAÍNE. Tá sumas amach le ráthúil, Aip Cúla4, agus ceann eile anseo. Inis tarrainge mu a éidean, crochas le dhiú agus síos, agus timpeall mar seo. Fuirfe. Inis tarrainge mu a thrún, spot ag mar sin, agus chuir chách rá cos le dé go amachas. Íontach, nis gur muid cearcail timpeall ar an béal a lug mar seo. I chéad eile tarrainge muid na clósa agus bíonn clósa mór mílsacha ag fiad, agus crocinál cos le dialóg, agus an rud céan ar a tíomh eile freisin. Íontach, tre sin na breanú íontach, inis teanam ón corp bliana, bliana mar sin. Ceann eile gáil síos anseo, agus ceanglóim muid an bun go na cín seo, mar sin. Agus inis tasóid leis na cosa tá ar chóil. As ben cos eile tasín seo. Agus críochnamid an bolg inis. Críochnamid an dream tá trúbal a testal. Ja, bhfuil tú sásta lei sin? Tá. Tá a cheanna breanna bhíontach. Lagad. Nis meas tú na humid isteacha? Ja. Tá muid ré, tá sé sin go háling ar fád eile a maithú. Lagad. Agus gur mágaí sé Somála a soachta bheith tarraingt sling. Feic muid a rís go luaisib, slán!